Tēnā tātou te ira tangata. He karakia, he mihi nui tēnei ki a Io me ana āhuatanga katoa. Mihi nui ki a Io, nāna te kore, nāna te pō, nāna hoki te ao i whakatinana. Arā, ko Ranginui e tū iho nei, arā, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu. Arā, ko Tāne Mahuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Homi e tike tike. Ko Rūaumoko, ko Tūmatauenga, tokona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whai ao me te ao mārama. E Rongo! Whakairia ki runga kia tina! Tina! Haumi e! Hui e! Tāiki e! Woo! Let's go! Ooh rehe ko! Yes let's go Lana! Ngā mihi nui ki a koe kōrua me tō kurī, tino harikoa, beautiful karakia with you and your kurī there today on your whenua, your pāmu, e mahi ahu whenua, let's see what Lana's happy about today, acknowledging uh, the source of creation, the different creation sources of unlimited potential, the elements that surround us from the sources of the darkness and unknown, te kore me te pō, the source of creation and the universe as we know it today. We acknowledge our Sky Father, our surrounding atmospheres, and the place here of dwelling on Papatūānuku on Mother Earth. We give thanks. We're so happy. We have the primeval forestations of the planet of Tāne Mahuta, Tāwhiri Mātia, the weathers and the winds and the life and well-being, the vastness and the bounty and the oceans of Tangaroa, the sources of food and nourishment, hey, and our sustainability for now and the generations to come. We acknowledge the earthquake, the volcanic activity, the seasonal activities, and humanity, us here, as leaves and branches of the tree of being in the forest of mankind, Te Wao Nui a Tāne. There is a call for unity, for us to gather as one. What is paramount? Tis people, tis people, tis people, lest you be lost. My one and only universe, taku tino ao, tukupu. Our surroundings, karakia, tuawhitu, ngā mihi nui ki a Io. Kōrero mai whānau. Nānā te kore, nānā te pō. Nāna hoki te ao i whakatinana. Arā ko Ranginui e tū iho nei. Arā ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu, arā, ko Tāne Mahuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, Ko Rongo, ko Haumia Tiketike, ko Rūaumoko, ko Tūmatauenga. Tokona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whaiao me te ao marama. E Rongo, whakairia ki runga kia tīnā, tīnā. Haumi e, hui e, tāiki e. Nō reira mihi nui ki a koe Lana, koutou e te whānau. Ā, kei a koutou, kei a koutou te wā, ā, hei whakanui i tēnei wā, hei whakanui i te reo, te reo o ngā tīpuna. Akona mai te reo, kia kaha, kia maia, kia manawanui, ka pai koe Lana me tō kurī, tihei, wā, mauri ora!